Mizas de pessones de totu sa Sardigna e prus innedda puru ant picadu parte a s'interru de Gigi Riva, mortu lunis a setantanob'annos. Sa Basìlica de Nostra Sennora de Bonaria no est resessia a acollire chie totu at chèrfiu dare s'ùrtimu saludu a Rombo di Tuono, unu grandu campione de s'isport e un'esèmpiu de vida chi non fit sardu de nàschida ma l'at isseperadu, mustrande chin sas atziones suas de esser prus sardu de medas sardos. Sa missa l'at nada s'archipìscamu metropolita de Casteddu Mussennor Giuseppe Baturi, in su baule rosas rujas e sa maglia nùmeru ùndichi de su Casteddu e de sa Natzionale. Sètios in sos bancos sos familiares, sos amicos de una vida, cumintzande chin sos campiones de Itàlia chin su Casteddu de su millenovichentossetanta, e sas autoridades civiles e militares e unu pore de òmines de isport chi a Gigi Riva l'ant connotu e apretziadu, dae sos dirigentes de s'isport italianu chin su ministru Andrea Abodi e su presidente de su CONI Giovanni Malagò a sos presidentes de FIGC e Lega Calcio a una delegatzione de sa Natzionale italiana e medas jocadores. In sa prata de Bonaria unu pore de zente chi s'est bida petzi in ocasione de sa visita de sos Papa a Casteddu. Una die istòrica pro sa Sardigna chi pranghet unu fizu famadu, s'ùnicu e fortzis s'ùrtimu de sos eroes suos modernos. Sos sindacados de categoria ant pedidu un'addòbiu a su prefetu de Nùgoro Giancarlo Dionisi pro espressare pistichinzu pro su chi est capitende a sa Maffei Silicati. Su batòrdichi de jannàriu in su cantieri de Cucuru Mannu in Sarule un'atentadu at fatu dannu a duos escavadores e a una perforadora. E custu manzanu acumpanzados dae una delegatzione de traballadores chi si sunt tratesos in dae innantis de sa prefetura, sunt intrados a faeddare chin su prefeto chi in sas dies coladas aiat convocadu un'addòbiu chin sas fortzas de s'òrdine pro ischire s'andamentu de sas indàgines in mèritu a sos ùrtimos atentados subidos dae s'azienda chi como, pro neche de sos dannos subidos a sos mezos mecànicos, est pedinde sa cassa integratzione. In sas dies coladas a sa Maffei l'est arribbada sa solidariedade de su presidente de sa Confindustria de sa Sardigna de Mesu, Giovanni Bitti, chi at sutalineadu su mudore de sas istitutziones regionales e de sos candidados a sa presidèntzia de sa Regione. S'azienda, chi est sana e dat traballu a dechinas de pessones, a pustis de custos fatos graves, est pessende de si ch'andare. Est istada un'udièntzia drammàtica sa 'e eris in sa Corte de Assise de Tàtari, ue sunt faghende su dibatimentu a gàrrigu de Davide Iannelli, acusadu de aer premeditadu s'omicìdiu de Toni Cozzolino. Bi fit difatis sa distimonza Magdalena Murawska, polaca, barantanob'annos, cumpanza de s'òmine mortu a pustis de nobe dies de agonia, Pro neche de sas brusiaduras cajonadas dae Iannelli, chi innantis l'at ghetadu a supra sa benzina e a pustis l'at postu focu. Magdalena, difesa dae s'abocadu Giampaolo Murrighile, a sos zuzes at contadu su chi est capitadu in dannantis de sas palatzinas popolares ubi istaban e peri s'odiu ferale chin sos bichinos de domo. Davide Iannelli, chi istabat chin Rosa Bechere, sa femina chi non s'acatat in locu dae prus de un'annu, chi sa procura de Tèmpiu pessat chi l'apana morta duos bichinos suos, aiat minetadu prus de una borta de ochìdere a Toni Cozzolino, s'ùrtima su sero innantis de sa morte sua. Su dibatimentu at a sichire su trèichi de frevàriu, sa die diat deper testimoniare su mortore, Davide Iannelli. Che diat dèpere acabare cras s'emergèntzia reagentes pro sas anàlisi de laboratòriu fatas in s'ispidale de Santu Frantziscu de Nùgoro. A lu nàrrere su diretore generale de sa ASL Paolo Cannas chi garantit chi sunt arribande sas sustàntzias chi dae binti dies mancant e non si podiant fàghere una trintina de esames. Est unu problema ligadu a sos protocollos organizativos chi depet sichire su Santu Frantziscu, ùnicu ispidale in Sardigna chi, in mancàntzia de reagentes, non los podet pedire a un'àteru ispidale sardu, ma depet isetare chi s'azienda frunidora che los imbiet dae un'àtera regione italiana, a bortas dae s'èstero puru. E sicomente est capitadu custa borta s'azienda no at su materiale prontu, depet isetare su rifornimentu. At a èssere de profetu in sos meses imbenientes su Project Financing, sa Regione at a pònnere trinta miliones de euro pro agiornare sa lìnia de produtzione chi at a fàghere risparmiare e at a mezorare s'organizatzione. Legambiente Sardigna chin su Cìrculu de Tàtari, in s'àmbitu de unu progetu chi promovet unu turismu sostenìbile, at in ànimu de valorizare chin unos cantos interventos dedicados su cumprensòriu de Punta Giglio chi s'acatat in s'àrea marina amparada de Capu Caccia, in sartu de S'Alighera. S'at a punnare a frunire sos parcos naturales de sas biddas prus minores de sas àreas internas pagu connotas pro mèdiu de àndalas bene sinzaladas, ciclovias e caminos pagu trabicados. Pro Legambiente est menzus a non fàghere ormègios in su tretu de mare in dae in antis de sa falèsia de Punta Giglio e non torrare a nou sas camineras in sa falèsia. Duncas si diat dèpere mantènnere su divietu de ormègiu chi est giai in vigèntzia annanghende unu sistema de sinzalassione adeguadu in sos tretos interessados.